Vatromet golova mogli smo vidjeti na zapadnom dijelu Zagreba u sklopu 25. kola treće HNL središte. U srazu španskog Igaja uvjerljivu su pobjedu odnijeli domaćini, te su gosti Zagorja kući poslali sa čak 6 pogodaka u mreži. Domaćini bolje ulaze u susret, te su svoju dobru igru okrunuli pogodkom u 17. minuti. Jedan prekid na 20 metara od gola izvodi Blaženko Klarić i odmjerenim udarcem šalje loptu u sam gornji kut gostujućih vrata za vodstvo španskog od 1:0. Svega 7 minuta nakon, Špansko vodi 2:0. Preciznu loptu na rub 16-terca šalje Jan Bajan, a na pravom mjestu u pravo vrijeme našao se Klarić, koji zabija svoj drugi pogodak na susretu. Do kraja poluvremena nije bilo opasnih prilika, pa se na odmor odlazi rezultatom 2:0 za domaćine. Na otvaranju drugog poluvremena prvi prijete gosti. Nakon jednog ubačaja najviši u skoku bio je Jurica Sombol, no njegov udarac nije opasnije ugrozio domaća vrata. U 55. minuti Špansko vodi 3:0. Jednu dugu loptu primirio je Bruno Bajan, te izbio sam pred Bobineca i iz drugog pokušaja pogodio za povećanje vodstva. Samo nekoliko minuta poslije Špansko rješava utakmicu. Nakon jednog centaršuta nečuvan se u gostujućem 16-tercu našao Blaženko Klarić i zabio glavom za vodstvo Španskog od 4:0. Nakon nekoliko minuta zatišja, Martin Šaban izbija sam pred domaćeg vratara, no odličnom se intervencijom istaknuo Patrik Gujić, inače bivši član Hajduka 2. Problemi za Gujića nastavljaju se u 67. minuti, kada ga je udarcem sa ruba 16-terca testirao Tomislav Haramustek, ali domaći vratar je unatoč malim problemima uspio zaustaviti taj pokušaj. U 79. minuti Klarić potvrđuje epitet igrača utakmice. Nakon jedne lopte u prostor izbija sam na Bobineca i zabija svoj 4. pogodak na utakmici, te 8. u sezoni. Do kraja susreta Špansko je povisilo na 6:0. Loše postavljenu gostujuću obranu iskoristio Ivan Ljubičić, koji je tako nanio najteži poraz gostima iz Mača u ovoj sezoni. Gaj će u idućem kolu ugostiti Trnje, dok će Špansko puno optimizma dočekati 11. plasiranu Bistru.